Hoi anō rā, ko te rā whakamutunga tēnei o tētahi o ngā kaimahi tautōhito o Te Karere, arā, o Irena Smith. 17 tau ia e mahi ana ki konei, e kawe ana i ngā korero o te wā ki a tātou. Whakamīharo ana, nē rā e hoa mā, whakamīharo ana. I mua i te kōrerotanga atu ki a ia, anei rā tētahi whakaaturanga o āna mahi rangatira i roto i ēnei tau maha nei. Arā, i kitea te noho tahitanga a ngā teina me ngā tuakana kia ora ai rātou i roto i te whakataetae NPC. Kua whā rā ināianei ēnei tamariki a Tangaroa e noho whenua ana. Nō te rā nei i whakaae mai ngā pirihimana he hononga tarutaru tā tēnei kēhe. Engari hei tā te uepū matua, kei te whiriwhiri tonu rātou i tētahi mahere tākaro mō te kapa Māori. 60 ngā kiwi pēpi pēnei kei tēnei punanga manu. Kei konei te tautoko mōna kia hiki anō te wairua. He nui hoki ngā hītori o Rānana. He karere tā Nanaia Mahuta ki te hunga e mea ana i waimarie ia ki tana turanga teitei hou. Riro rānei te tūranga kaiārahi tuarua i a Nanaia Mahuta? Koinā te pātai nui, Scotty. Ko te painga mō McElroy, ia wīkene mō ngā wiki 12 ia e haramai ana ki konei, ki Te Tai Koura. E hukapapa tonu ana te whenua, e rongo tonu nei i te maeke o te hōtoke. Kia ora Nan. Tēnā koe dear. Āe, kei konei au kei te pā tūwatawata rongonui o Haina, otirā o te ao whānui. Kua tae pai te Minita Whakawhanake Māori ki konei ki Kuala Lumpur me te wera hoki. Irena Smith, atu i te Papa Whutupōro o Hātearangi, Tokomaru Bay, mō Te Karere. E hoa. E hoa, kua rere koe ki wīwī, ki wāwā, kua mahi pūrongo koe mō tēnā kaupapa, mō tēnā kaupapa i roto i ngā tau nei. Kei te hoki aku mahara ki tō rā tuatahi i tae kōtiro mai koe ki tēnei whare, anei koe, ana ka wehe atu wāhine atu nei koe, wehe wāhine atu nei koe i tēnei whare o tātou. E hotuhotu ana te manawa engari i a koe ka te tiro whakamuri nei ki ō mahi rangatira i roto i ngā tau. He aha ō kura mahara? He aha ō kura mahara, ngā maharatanga ka noho ki a koe, haere ake nei te wā? E hoa, tuatahi rā, e mihi ana ki te kaupapa. Nā te kaupapa au i poipoi i roto i ēnei mahi, āe, kua, kua tipu ake au i roto i te whānau nei o te karere, otirā te ao pāpāho Māori whānui. Me kī, e kore taea te mahue iho i tērā o aku pāpā, nāna ahau i, I tautoko mai ki roto i te whare nei, engari nāku tonu i pātōtō ki runga i tana kuaha i te tuatahi ko Kowhai Ngata tērā. I tērā wā, heka, i te kura tuarua tonu ahau. Rite tonu taku hoku mai ki a ia me te kī, Hey, kei hea he mahi māku ki konei ki Te Karere. Ka haere te wā, ka hoki mai au hei kairipoata. I roto i tēnei oku mahi, I roa e wawatahia ana, e moemoetia ana kia tū au ki roto i ēnei mahi hei kairipoata. Nō reira, koirā ngā, te tīmatanga o taku kuhu mai. Otirā i roto i ngā tau, te tokomaha o ngā tāngata kua whāngaihia mai ō rātou kaupapa, ō rātou piki, heke i konei, i tāwāhi anō hoki. Koirā pea te mea nui ki a au, nē, te tūtakitaki, te whakawhitiwhiti kōrero ki te iwi. Engari me, me taku kī atu ki a koe, i whakapono rātou, ā, ka houtupu, ā, tō kawe i ngā kōrero mō rātou. I whakapono rātou ki a koe, i whakapono rātou ka tika tō kawe i te kaupapa, nē rā? And koirā tētahi pūkenga kāre pea i, i te nuinga o te hunga i roto i tēnei momo rāngai, i roto i tēnei momo mahi. Engari i a koe tēnā pūkenga, e mihi ana ki a koe i tēnā, ā, āhuatanga ōu. Engari, ā, i a koe ka, ka whakaaro ake nei ki ngā, ngā mahi o roto i ngā tau, He aha ētahi o ngā miramiratanga i kite nei tātou i a koe i Haina, i Taikoura, i hea ake, i hea ake? He aha ngā miramiratanga? Āe, kāre tua atu i te haere, haereere haere ki tāwāhi, ā, maha ngā whenua, ā, ngā kaupapa nui, ā, te ōrimi pea, otirā, ngā taumāhekeheke o te ao, ā, ngā, te whutupōro kapa Ōpango ki Rānana, ki Twickenham, ki ērā wāhi katoa e pū whutupōro o te ao. Engari, te mea nui ki au te hoki mai ki te wā kāinga, te taetae atu ki waenga i tōku ake whānau, i tōku aku hapū, iwi. Kāore e kore, maha. maha ngā kaupapa o Ngāti Porou kei runga i a Te Karere. Kei mahue pea tērā, kei mokemoke pea taku iwi mō tērā, heoi, kua tae te wā, nē, me whai i tētahi huarahi hou. Ā, nō reira, koirā te pātai miriona tāra, e haere atu ana koe i Te Karere ki hea? E haere ana ki Te Whanganui-a-Tara, e hoki ana ki Te Whanganui-a-Tara, ki te whare pāremata, ka tū au hei, me kī, hei kaiāwhina, kaitohutohu pea i ngā mahi pāpāho, mahi whakawhitiwhiti whakaaro pāpāho mō te Minita a Peeni Henare. Āe, nō reira, he mahi hou tērā, engari te tūmanako he mahi pai māku ka whai hua hou ahau. Ka rawe. Engari Peeni, Peeni, me mutu tō tāhae i ngā kaimahi o Te Karere, Peeni. Waiho atu ērā atu kaimahi. Ana, ka hoatu a Irina ki a koe, engari waiho ērā atu kaimahi a Te Karere. E mihi atu ana ki a koe, a Irina, haere pai atu koe. Haere i runga i ngā manaakitanga o ō hoa i roto i te whare nei, engari, kei te tuwhera tonu te kuaha. Hoki mai anō. A tōna wā. E mihi ana ki a koe, e te tuahine. Tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi kia mātai ake tātou.